ҫилӗпе ҫаврӑнать. Ҫакӑ варкӑш иртнӗ вӑхӑтӑн истори тусанӗ витӗр тухса ӑнкуҫа, ӳт-пӗве юн пусӑмне кӗрсе чӑвашлӑха савӑнать. Эй, тӑванӑмӑрсем, паян пурӑнакан чӑвашӑмӑрсем, сисетӗр-и, туятӑр-и, инҫетрен ӗмӗрсем урлӑ, кунсем, сӑварсем, пӑлхарсем утса тухнӑ кун-ҫулӑн ахрӑмӗ ҫупӑрлать пирӗн чунсене. Несӗлсен пурнӑҫ йӗрӗ чӑн чӑвашлӑхӑн шуҫӑмӗ ҫуталса килет. Хӗвел сенкер тӳпене ҫутатса ярӑнса тухать, ҫӗр-аннене ырӑ шевлипе ытамлать. Ӗҫчен чӑваш чунӗнче те ҫӗнӗ кун вӑранать. Сӑпкара кӑна амӑшӗн сӗчӗпе ӳсекен пепке тӗлӗрет. Ӗнтӗ пурнӑҫ вӑранать, ӗнтӗ ӗҫ вӗрет. Икӗ алӑра илемлӗ тӗрӗ тӗрӗленет. Ерипен, ерипен юрри-кӗвви те ҫуралса шӑранма тытӑнать. Иксӗлми ҫӑлкуҫ пек юхать, юхать чӑваш юрри, чӑваш чӗринчен тухса аваллӑхри вӑхӑт анлӑшӗ витӗр чӑваш тӗнчи тӑрӑх ламран лама куҫса вӑй-хӑват кӳрсе сарӑлать кӗвӗленнӗ сӑмахлӑх. Асатте-асаннесен, кукаҫи-кукамайсен пурнӑҫ хаклавӗ, пилӗ, чун сӑпайлӑхӗпе ӗҫ сумлӑхӗ, халӑх ӑслӑлӑхӗнчен ҫуралнӑ юрӑсенче ҫырӑнса хайланнӑ. Юхать, юхать пурнӑҫ тӑрӑх чӑваш юррийӗ. Ӗмӗртен ӗмӗре, ӗмӗртен ӗмӗре куҫса пырса паянхи кунчченех. Эппин, йӑх-несӗлсен сӑваплӑ пилӗпе пурӑнакан халӑхӑн кун-ҫулӗ те вӑрӑм, пурнӑҫ никӗсӗ те ҫирӗп, пуласлӑхӗ те вӗҫӗ-хӗррисӗр. Апла пулсан эсӗ, чӑваш, кала-ха, шухӑшлать-и санӑн ачу чӑвашла? Калаҫать-и санӑн ачу чӑвашла? Юрлать-и санӑн ачу чӑвашла? Енчен те ҫук тетӗн пулсан, пӑшӑрханмалла. Санран юлакан йӑхра чӑвашлӑхӑн пуласлӑхӗ ҫуккишӗн пӑшӑрханмалла. Ҫапла ламран лама куҫать вӑл чӑвашлӑх. Ашшӗ-амӑшӗнчен ачисене, ачинӗнчен ачин ачисене. Ҫапла ӑруран ӑрӑва Паянтан ырана, ырантан малашлӑха куҫса ҫирӗпленсе пурӑнать те халӑхра упранакан чӑвашлӑх пуласлӑхӗ. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне, кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, тӗнче ҫаврӑнать. Ир пулать те каҫ пулать, каҫ пулать те ир пулать. Хӗвел тухать те уйӑх ҫухалать, уйӑх тухать те хӗвел ҫухалать. Ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, вӑхӑт ҫаврӑнать. Ӗмӗр хыҫҫӑн ӗмӗр ҫаврӑнать. Ун хыҫҫӑн ҫӗнӗ кун килет. Ҫуралать, ҫуралать ача, ҫут тӗнчене килет. Пурнӑҫ шӑвать те шӑвать, малалла шӑвать. Иртет пурнӑҫ, иртет. Ырӑ ӗҫ тунӑ сумлӑ ватӑ та ҫутӑ ҫулпа несӗлсен ҫулӗпе каять. Эсир хӑватлӑ чӑвашсем! Эй, тӑванӑмӑрсем, чӑваш чунлӑ чӑвашсем, чӑваш тӗнчине чӑваш пулса килнӗ, чӑваш тӗнчинче чӑваш пулса пурӑннӑ, чӑваш тӗнчинче чӑваш пулсах пурӑнать. Эй, тӑвансем, паян эпир сире пӗтӗм чунтан, кӑмӑлтан асатте-асаннесен ячӗпе пил паратпӑр. Кукаҫи-кукамайсен ячӗпе сӑвап пултӑр сире. Ҫӳлти ырӑ Турӑран хӑватлӑх ыйтатпӑр. Ҫӳлти хӑватран ырӑ ыйтатпӑр. Ырӑ усала ҫӗнтертӗр. Ырӑран ырӑ ҫуралтӑр. Чӑваш паян та ӗлӗкхи пек ытти халӑхпа пӗрле пурӑнтӑр, ӗҫлетӗр, вӑйлантӑр, хӑй хакне хӑпарттӑр. Тавах сире. Ват ҫын сӑмахне ӑша хывса пурӑнӑр. Пин-пин ҫул иртсен те чӑваш чӑвашлах калаҫтӑр, чӑвашла юрлатӑр, чӑвашла ташлатӑр. Тайма пуҫ сире! Ырӑ ҫыннӑмӑрсем, хисеплӗ хӑнасем, чӑн чӑвашсем. Акӑ кӗтнӗ самант ҫитрӗ те. Эпир яланах кашни каҫах хамӑр кӑларӑмсенче иксӗлми ҫӑлкуҫа аван-и, еплерех пурӑнатӑр? Микрофон умӗнче Владимир Егоров тата ҫавӑн пекех Светлана Лаврентьева тесе пуҫлатпӑр. Чӑнахах та. Паллах, чӑн малтан каҫару ыйтас килет. Шутламан ҫавӑн пекех йышлӑ халӑх пуҫтарӑнасса. Апла пирӗн халӑх йӑли-йӗркине тытса пыракансене халӑхра сумлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чӑннипех те чӑвашлӑх тытӑмӗ вӑл пирӗн йӑла-йӗркесенче, вӑл ялта. Ялта вара юрӑ-кӗвӗ те, ялта вара чӑваш сӑмахлӑхӗ те тата мӗнпур чӑвашлӑх. Иксӗлми ҫулпуҫсем проекта шухӑшланӑ чухне, паллах, тӗп тӗллевне ӗнтӗ эпир тытас тенӗ ҫак фольклор ушкӑнӗсем ҫинчен каласа парас тесе, вӗсен юрри-кӗввине халӑх патне ҫитерес тесе, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне палӑртас тесе, паянхи кун ҫамрӑксене ҫак ырӑ йӑлана явӑҫтарас тесе. Мӗншӗн тесен ытларах пӑхатӑр та сцена ҫинче ҫамрӑксем сахалтарах. Ҫавӑнпа та вӗсене пирӗн асатте-асаннесем, несӗлсем парса хӑварнӑ юрра-кӗвве малалла аталантарма майсем памалла. Иксӗлми ҫӑлкуҫӑн тӗллевӗ ҫак ӗнтӗ. Паллах, ҫитес ҫул та эпир ку кӑларӑма тӑсас тетпӗр. Вӑл тата хӑйӗн географине сарӗ. Регионсенчи фольклор ушкӑнӗсем те хутшӑнӗҫ. Ун чухне вара эпир филармони залӗнче Шупашкарта хӗсӗкрех залра тумӑпӑр кӑна. Ӑҫта та пулин Шупашкар айккинче е пӗр-пӗр районта, уҫланкӑра, пысӑк ҫӗртре лапамра йӗркелӗпӗр. Паян вара, паллах, ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӗртрех хӗсӗнме тиврӗ. Мӗнех, Светлана сӑмах. Пирӗн республикӑра 500 ытла фольклор ушкӑнӗ. Вӗсем пурте ӑруран ӑрӑва, ламран лама куҫса пынӑ юрӑсене сыхласа хӑварса ҫамрӑк ӗмӗр ҫамрӑк ӑрӑва парас ӗҫре ҫав тери пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫав фольклор ушкӑнсем хушшинче халӑх ушкӑнӗ ятне тивӗҫнисем 39. Вӗсем чӑнахах та ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пурте ялсенче ял халӑхне савӑнтараҫҫӗ. Пирӗн тӗллев чӑнахах та халӑхра упранса юлнӑ, паянхи куна ҫитнӗ юрра-ташша ҫамрӑка парасси. Пурте юратчӑр, пурте вӗренччӗр пирӗн юрӑсене. Ҫавӑнпа та ҫак иксӗлми ҫӑлкуҫсем конкурса ирттертӗмӗр те эпир. Май уйӑхӗнпе ҫакӑн пек пӗрмаях тухрӑмӑр эфира. Пирӗн культура ушкӑнӗсем ҫакӑнта 23-ҫӗн. 23 ушкӑн ҫак конкурса хутшӑнчӗ. Вӗсен ӗҫне хаклама ятарлӑ жюри членӗсем пирӗн пулчӗҫ. Халӗ манӑн сире вӗсемпе паллаштарас кӑмӑл пур тепӗр хут. Самсонов Александр Николаевич, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн культура пайӗн ертӳҫи. Иванов Николай Лазаревич, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Сӑрнай ушкӑн ертӳҫи. Михайлов Владимир Антонович, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Козлова Зинаида Алексеевна, Раҫҫейӗн тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Уяв халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи. Петухова Людмила Валерьевна, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыкӑри училищин фольклор уйрӑмӗн ертӳҫи. Вӑл жюри председателӗ. Мӗнех, чӑннипех те питӗ кӑмӑллӑ ӗҫ пулчӗ, ҫулталӑк хушши ӗҫлерӗмӗр. Эсир вара, хисеплӗ радиотекенсем, хисеплӗ куракансем, хак партӑр, пирӗн ӗҫсене паян пуҫтарӑнтӑр. Халӗ вара эп сцена ҫине пирӗн чи чи яваплӑ ӗҫе туса пыма Чӑваш наци радио ертӳҫине Олег Прокопьева чӗнесшӗн, мӗншӗн тесен пирӗн кӗҫех чи пултаруллисене чыслама тивет. Тата Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх ҫурчӗн директорне Виктор Сергеевич Бондарева тархасшӑн. Пурӗ ушкӑнсем пирӗн 19 районтан пуҫтарӑннӑ хутшӑннӑ. Хисеплӗ радиоитлекенсем, хисеплӗ куракансем, эсир паян питӗ эфиртан хумханмастӑн. Ҫакӑнта сирӗн умра тӑнӑ чухне питӗ хумхануллӑ. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫне лайӑх тӑвас килет. Ӗҫне йӗркеллӗ турӑмӑр пек туйӑнать. Ӗҫӗ илемлӗ пулса тухрӗ ҫапла вӗт. Эсир ӑна тӑтӑшах кашнинче илтмессерен пирӗн пата шӑнкӑравласа СМС-хыпарсем ярса хак парӑр. Ку сирӗн ӗҫ, ку халӑх ӗҫӗ. Эсир пӗр-пӗрин ҫине ҫак самантра пӑхса илсе пӗр-пӗрне е алӑ парса хӑвра хӑвӑр ӗҫӗ пулчӗ, ӗҫӗ илемлӗ тесе саламлама пултаратӑр хыттӑн алӑ ҫупса. Тӑвансем, паян тав тумашкӑн темиҫе сӑлтав, 77. Тав сӑмахӗ вара 107. Кама тав тӑвасшӑн-ха? Чи малтанах эсир Чӑваш наци радионе юратнӑшӑн. Сире тайма пуҫ, сире тав. Унтан каллех сирех тав тӑвас килет, тӑвансем. Эсир халӑх юррисене юратнӑшӑн, ӑна манма паманшӑн. Пӑхатпӑр та сирӗн хушӑрта такам та пур паян. Арҫынӗ те пур, ачи-пӑчи те пур, хӗрарӑмӗ те пур, хӗрӗ те, хӗрупраҫӗ те, пурте пирӗн хушӑрта. Эсир ҫав юрра-кӗвве упратӑр, эсир апла пулсассӑн халӑхра, ҫак халӑх ҫав юрӑпа пурӑнакансем, тавах сире. Пирӗн Чӑваш наци радиовӗнче кунсерен, эрнесерен, уйӑхсерен ал виҫӗ передача ҫӗнӗрен тухса тӑрать. Ҫав ал виҫӗ кӑларӑмран пӗри вӑл иксӗлми ҫӑлкуҫӗсем, ҫӑлкуҫсем чӑннипех чи юратнӑ передачӑсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Эсир пулӑшнипе кӑна тепӗр хут палӑртса хӑваратӑп. Ҫак передачӑна, ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме, ӑна хатӗрлесе тӑнӑ ҫынсене ман ҫав тери чун-чӗререн тав тӑвас килет. Вӑл халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫлевҫи. Эсир ӑна паллатӑр. Ҫапла вӗт? Тархасшӑн. Пирӗн хисеплӗ ертӳҫӗ паянхи. Унсӑр пуҫне, унсӑр пуҫне тата пирӗн хамрӑн радиора ӗҫлекен, наци радионче ӗҫлекен ҫын. Ӑна та эсир илтетӗр кунсерен паллатӑр, ятне те каламастӑп, хӑвӑрах калӑр. Чун-чӗререн, чун-чӗререн мухтав ҫак ҫынсене. Тата пирӗн проекта шутланӑ чухне иккӗленӳ те пулчӗ малтанлӑха. Ал та сулма хӑтланчӗҫ хӑшӗ-пӗрисем каять-и, каймасть-и, эпир ӗнентерме пултартӑмӑр. Ҫак проекта пирӗн культура министерстви ҫул пачӗ. Ӑна та тайма пуҫ культура министерствине. Тавах Турра тата Турра тав тӑвас килет. Ҫакӑн пек халӑха пултарнӑшӑн ҫут тӗнчере. Тавах Турра мана ҫакӑн пек халӑх ывӑлӗ туса янӑшӑн. Тавах Турра мана атте-анне чӑваш туса ӳстернӗшӗн, эсир ҫак юрра парнеленӗшӗн. Тайма пуҫ. Хаклӑ туссем, дорогие родные мои, по всей России много лет ищут национальную идею. А мне кажется, что в Чувашии, Чуваши ее уже нашли. Вместе работать, помогать друг другу и вместе быть в горе и в радости, вместе петь. Большое спасибо, что мы сегодня все вместе здесь собрались. Спасибо нашим актерам. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пӑхӑр-ха сцена ҫинче мӗнле хӑватлӑ никӗс чӑвашлӑх. Ҫапла-и? Атьӑр-ха тепре вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупар. Эпӗ каларӑм ӗнтӗ, Иксӗлми ҫӑлкуҫсем радиоконкурса пурӗ 19 район хутшӑнчӗ. Тепӗр икӗ район, Элӗк районӗ тата Красноармейски районӗ темшӗн заявкӑсем тӑратмарӗҫ, вӗсем хутшӑнмарӗҫ. Паллах, ҫакӑнта тӑракан ҫынсем чӑннипех те фольклора, халӑхӑн йӑли-йӗркине чун-чӗререн юратакансем. Ҫавӑнпах вӗсем паян та пӗр самант та кая юлмасӑр ҫакӑнта 12 сехет валли килсе репетици турӗҫ. Кӗтрӗҫ сире, хисеплӗ радиотлекенсем, куракансем. Халь вара сирӗн умӑрта эпир вӗсене чыслас тетпӗр. Радиоконкурс, паллах, вӑл конкурс. Унта ҫӗнтерӳҫӗсем те пулаҫҫӗ тата хутшӑнакансем. Эпир Иксӗлми ҫӑлкуҫсем радиоконкурс кӑларӑма хутшӑннӑ пур ушкӑнсене те ятарлӑ дипломсем парса чыс тӑватпӑр. Олег Иванович. Ҫавӑн пекех кашни радиоконкурса хутшӑннӑ ушкӑнсене культура министерстви енчен тав хучӗсем. Муркаш районӗнчи Мӑнтӑксикри тӑванлӑх халӑх фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Надежда Кондукторова. Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккассири Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Алевтина Яковлева. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑшри Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Елена Матросова. Елчӗк районӗнчи Тӑрӑмри Алмантай фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Евдокия Каширина. Ҫӗмӗрле районӗнчи Якутушкӑнри Шанчӑк халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Людмила Григорьева. Вӑрнар районӗнчи Ярмушкари Шурӑмпуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Надежда Лаврентьева. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑтакри Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Нина Григорьева. Ҫӗрпӳ районӗнчи Пӑшаркассири Пилеш фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Михаил Андреев. Канаш районӗнчи Катекри Шевле халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Ольга Егорова. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракассири Шӳлкеме халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Венера Куракова. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнчи Шуҫӑм халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Валерий Фролов. Хӗрлӗ Чутайри Шокӑль фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Николай Быков. Хӗрлӗ Чутайри Шанчӑк фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Галина Сергеева. Лапсарти Укӑлча халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Алевтина Щетинина. Кӳкеҫри Телей халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Наталья Арсентьева. Канаш районӗнчи Энтрияльти фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Алевтина Лазарева. Пирӗн ҫавӑн пекех номинацире ҫӗнтернисем те пур. халӑх йӑла-йӗркине ҫемьере аталантарнӑшӑн Шупашкар районӗнчи Пустакассири Кудряшовсен Кӑмӑл ҫемье ушкӑнӗ, ертӳҫи Дина Кудряшова, паллах, вӗсене хаклӑ парнесем те. Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫри Маруҫкинсен ҫемье ушкӑнӗ, ертӳҫи Валерий Никитин. Вырӑнти йӑла-йӗркесене сыхласа хӑварнӑшӑн Куславкка районӗнчи Хурамалти Эткер халӑх фольклор ушкӑнӗ тивӗҫнӗ. Ертӳҫи Людмила Ефимова. Илемлӗ ҫи-пуҫшӑн номинацире вара Комсомольски районӗнчи Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗ тивӗҫнӗ. Ертӳҫи Владимир Павлов. Пӗрремӗш степеньлӗ дипломсене вара икӗ ушкӑн тивӗҫнӗ. Халӑх фольклор ушкӑнӗ тата хальлӗхе халӑх ятне илеймен-ха фольклор ушкӑнӗ. Жюри членӗсем палӑртнӑ тӑрӑх вӗсем ҫаксем. Кӑна вара эпӗ сире калама пултараймастӑп, вӗсем вӑрттӑнлӑхра, вӗсем конверт ӑшӗнче. Халех ун пирки пӗлтерӗшлӗ пирӗн хаклӑ хӑнасем. Тӑвансем, пурне те ыталаса чуптӑвас килет, пӗлетӗр-и? Пӗрне те хӑварас килмест ҫак ушкӑнсенчи хӗр-пикесене, маттур ҫынсем. Пӗрремӗш степленнӗ диплома фольклор ушкӑнне параҫҫӗ Эревет, Йӗпреҫ районӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимӗрҫи Эревет халӑх Александр Федулов. Ертӳҫи Александр Федулов. Фотоаппарат. Дорогие друзья, вообще-то я из Шемуршинского района, но это не значит, что я подсуживаю. Диплом первой степени присужден фольклорному ансамблю Ахаяс Шемуршинского района. Ертӳҫи Надежда Федотова, Ахаяс, Шӑмӑршӑ районӗнчи Пуканкассири фольклор ушкӑнӗ. Хаклӑ хӑнасене анса ларма ыйтатпӑр. Культура министерствин тав хучӗсене кашни фольклор ушкӑнӗ паян илчӗ. Акӑш вӗҫрӗ, куртӑр-и? Акӑш вӗҫрӗ, куртӑр-и? Тӗкӗ ӳкрӗ, илтӗр-и? Тӗкӗ ӳкрӗ, илтӗр-и? Эпир килтӗмӗр, куртӑр-и? Хирӗҫ тухма пӗлтӗр-и? Кӗтсе илме пӗлтӗр-и? Упи упаленет кӗреке юрри Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимешри Эревет халӑх фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ертсе пыраканӗ Александр Федулов. Упаленет хӑй ҫуришӗн упи. Ҫеҫкеллӗ, ҫеҫкеллӗ, ай пур, пӗр пур, ҫеҫкеллӗ, ҫеҫкеллӗ те пур кар пур. Хӑймаланса тӑракан сарар пур. Хӑймаланса тӑракан сарар пур. Сирень вӑта килме ай ҫуртӑр пур. Сирень вӑта килме те ҫуртӑр пур. Ял ҫине тухсассӑн та ыр ят пур. Ял ҫине тухсассӑн та ыр ят пур. Уттарам-ши, уттама чуптарам-ши, уттарам-ши, уттама чуптарам-ши. Ҫавӑ тӑкӑрлӑкран та тухиччен, ҫакӑ тӑкӑрлӑкран та тухиччен. Юр юрламши тӑвансем, калаҫамши, юр юрламши тӑвансем те калаҫамши. Сиртен пӗр уйрӑлса та кайиччен, сиртен пӗр уйрӑлса та кайиччен. Наҫтаҫҫипе Наҫтуҫҫи, хӑна юрри. Елчӗк районӗнчи Тӑрӑмри Алмантай фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ертсе пыраканӗ Евдокия Каширина, купӑсҫи Вячеслав Захаров. Алмантай ушкӑн 2008-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Ытларах Тӑрӑм тӑрӑхӗнчи юрӑсене юрлаҫҫӗ. Апла пулсан капла ай пулмӗ-ши? Эп юрласан йӑнӑш пулмӗ-ши? Ак илемлӗ юрласа сана ӗҫни, тата илемлӗ пӗрле пурӑнни. Наҫтаҫҫипе Наҫтуҫҫи ватӑсем витрине йӑтса, сарӑ кайӑк юрра юрлать кӗвенти ҫине ларса, сарӑ кайӑк юрра юрлать кӗвенти ҫине ларса. Тавӑртатса тӑрам, ай туйлаши, яланӑнче ҫула каяшӑн. Тавӑртатса тӑрать хамӑр тӑван, ӗмӗрлӗхе пӗрле пурӑнасшӑн. Таҫта ҫипе таҫта сенкер витрене йӑтса, сарӑ кайӑк юрра юрлать кӗввине ҫине ларса, сарӑ кайӑк юрра юрлать кӗввине ҫине ларса. Чӑнлӑха калайӑп, ай чӗлхерен, лайӑх лашасене пуҫӗнчен. Чӑнлӑха калайӑп, хамӑр тӑван, ҫынсен тӑванӗсен шайӗнчен. Наҫтаҫҫипе Наҫтуҫҫи амӑшсене Сарӑ кайӑк юрра юрлать кӗвенте ҫине тӑрса. Сарӑ кайӑк юрра юрлать кӗвенте ҫине тӑрса. Акӑш вӗҫрӗ, куртӑр-и? Тӑвансем, паян Нартӑван Сурхури уявӗ саламлатӑп. Сувар фонд хамӑр ентешӗнсе, тӑвансем, питӗ пысӑк парне. Акӑш вӗҫрӗ, куртӑр-и, туй юрри Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ертӳҫи Елена Матросова, купӑсҫи Николай Петров. Туя туй пек тӑвар-и, юр пек шурӑ тӑвар-и, туя начар тумашкӑн эпир хамӑр та начар мар. Ҫапла юрлаҫҫӗ Тӑрмӑшри туй арӑмӗсем хӗр илме кайнӑ чух. Ҫӑварни юрри. Хӗрлӗ Чутайри Шокӑль фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ертӳҫи Николай Быков. Ҫӑварни ҫуни виҫ ҫуни, Ҫӑварни чупма вӑхӑтлӑ, Ӗҫ-ӗҫ, сӑри кӑпӑклӑ, Сире ӗҫме вӑхӑтлӑ. Атӑл хумӗсем, хӑна юрри. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасри Шӳлкеме халӑх фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ертӳҫи Венера Куракова, купӑсҫи Михаил Егоров. Ҫак ушкӑна юрра-ташша юратакан ялта пурӑнакан ҫынсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чи асли вара Анна Егоровна Емельянова, тӑхӑрвунултӑ ҫулта. Йыхрав ярса чӗннӗ хӑна юрри. Шӑмӑршӑ районӗнчи Пуянкассинчи Аккаяс фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ертӳҫи Надежда Федотова. Кураях та вӑрман айварӗнче кантӑр вӑри тӗслӗ куккук пур. Пырса курӑр, тӑвансем, пирӗн пата ним пулмин те ҫӑкӑр-тӑвар пур. Кӳлтӗм сар лаша, хӑна юрри. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑтӑкри Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ юрлать, ертӳҫи Нина Григорьева. Ҫак ушкӑн пилӗк ҫул каялла анчах йӗркеленӗ пулсан та питӗ маттур. Унӑн репертуарӗнче Сурхури, Ҫӑварни, туй, хӑна юррисем. Пӗлтӗр ку ушкӑн хӑйӗн пултарулӑхӗпе Мускавсене те савӑнтарчӗ. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ай шывӗ юхать, хӑна юрри. Канаш районӗнчи Катекри Шевле халӑх фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ертсе пыраканӗ Ольга Егорова, купӑс калаканӗ Виталий Дмитриев. Эп шур тутра юратап, пӑнчӑ-пӑнчӑ пурине. Эп тӑвансене юратап, ӑшшӑн пӑхса кулнине.